Tari Mamelan. Mamelan diceritakan di sebuah desa agraris yang subur. Masyarakat Sebatu bersiap menggelar Mamelan, ritual sakral tahunan sebagai ungkapan rasa syukur, krama subak, dan doa untuk kesuburan padi. Dengan penuh ketekunan, para sekaa prada dan krama subak menyiapkan aturan, termasuk sesajen dan jajan lempeng yang akan diaturkan kepada Ratu Manik Toya dan Ratu Sakenan sebagai wujud bakti kepada Ida Betara Sri Jajar Padi. Jero Pekaseh, pemimpin subak, datang untuk memastikan segala perlengkapan telah siap. Tak lama, bunyi kulkul menggema di seluruh desa, menandakan prosesi akan dimulai. Pembacaan Putru Mamelan menambah kesan magis prosesi tersebut. Suasana pun semakin semarak saat para pemuda berlomba merebut jajan lempeng dari asagan yang diarak, diiringi pekikan semangat dan sorakan riuh. Di tengah persaingan sengit, seorang juru adur dengan cekatan mengayunkan lidi, mengejut mereka yang berebut sebagai simbol pengusiran hama di sawah. Dengan penuh kebersamaan dan rasa syukur, Mamelan meneguhkan harmoni antara manusia dengan Tuhan, manusia dengan manusia, dan manusia dengan alam yang mencerminkan nilai luhur Tri Hita Karana yang terimplementasi dalam Jaga Hita Samasta. Penanggung jawab, Perbekel Sebatu dan Bendesa Adat seluruh Desa Sebatu. Komite Organis, Panitia Pawai Budaya Desa Sebatu. Pekarya fragmentari, I Made Suamba, I Made Kartu Santika, Sekaa Gong Sila Yowana Sari, dan Sekaa Truna Truni Sila Mekar Sebatu. Hadirin yang berbahagia, kami persembahkan fragmentari Mamelan Duta Kecamatan Tegallalang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Maksamaning ulun ri padanira, sira Hyang Betari. Wak ulun Sang Hyang Guru Rika. Awi suara luputaning kila-kila. Warna hayu kamanusan. Apan wangun dawaning ngancaraken sarinikanang sastra. Wacarita yang mangkin mari wanten kanang swanagaring Sebatu. Ritatkala kagelar Balin Ida Betari Sri Kawinurusita. Wadah kanang sayuwakti ngamit seneng sampun aturang ayah. Jaga pacang nyanggra carane sane kabaos mamelan. Dewa Ratu, dasating pranamya makasami, tiagang sarana indik kawantenane, punika wiakti sang anak lempeng, kalanturan raris antuk piranti agung. Nah, dabdabang, dabdabang adeng mau kajak makejang. Pang sing ngalang kasep pajalan. Masih dewek titiang, Mbok. Namo salam nedam samang. Panembahan ri krama subangsa Batu. Nah, lautang-lautang. Apa gegawan benané patut ingetang? Ah, kéto suba, kéto suba. Wantian ri kramaning watek para krama subak, pacang sayaga jaga ngamongin kekaryané, minakadi kabaos rejah Bawi Winangun Ayu. Pinaka niasan Sang Bawi Sarenggi, katemu sareng Ida Hyang Betari Sri. Marasa liang paidepan i déwék kalamunan buka jani to. Jero. Mriki jero. Man éngkén unduké Nyoman kauh-kauh. Mriki nang paekin sikian titiangé. Niki titiang aréan jejaitan. Niki jejaitané jero. Wéh, né mara luung jejaité to. Lemu sajan jejaité patuh carané ngaé. Oh, dolé, dolé, ngedir ya, ngedir, ngedir, ngedir. Duh, jero. Wéh, jero. Cék sajan jero terus ditu-ditu kan cingakin jeroné. Tiang né cingakin kapa-kapa jero, to niki titiang ngarian sangana Bali, apa kena jeroné? Yén terus kéto jeroné tiang jeg ngamul tiang jero. Ih, ngamul. Béh, do naik kéto, kan aja apa mirip gaé luh né. Oh iya, ja wénten tios, jaja laklak niki jero, kecingakin ya laklak titiang pan monéné cemelang. Yoi, nang Tegarang Balin sing kuun nyan laklak ya. Nah, kéné suba dadi nak Bali apa buin nu sedeng bajang. Patut melajah ngraga, kénkén swadarman iraga magama Hindu di Bali. Sayuwakti niki jero. Nah, melahan té luh malu ngalih tongos. Pang sing énggalan kasép pajalané jalan jani dabdabang. Krama subak ajak makejang. Wantian pada sayaga. Krama subak katekaning seka perda parasama. Man, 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 kéngkén unduk tetandingan bantené. Suba pada sayaga makejang. Sayuwakti sami sampun pada sayaga jero. Nah, yén suba mapan tetandingan bantené suba sayaga. Wewidangan purané suba masih kedas. Paling melah jani jalan tangkilin. Pekaseh Gedé Sebatu, kéngkén lakar pidabdabné. Ayo to jalan, jalan, jalan. Inggih titiang pacang sairing. Wantian ri wijil nira. Pekaseh Gedé Sebatu. Luir kadi sang citang ada bawanya. Wang awirep suat kedikanang widyadara. Tanang, tanang. Waduh. Ah, déwa, déwa krama subak, kéto masih katekaning para perda ajak makejang, man, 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 kénkén mirip. Suba pada sayaga tetandingan bantené. Jaja lempeng kéto masih katekaning rejah bawiné. Wah, sayuwakti sami sampun pada sayaga jero. Nah, yén kéto, réning né suba madan panemaya galah, jalan ané jani dabdabang. Mula palih-palih Ida Betari Sri, ané kabaos mamelah. Ayo itu jalan, jalan tatapan. Wah, gelis. Tansah kadi kramanira, wateking subak sabatu. Yata pada sayaka, pacang nyayagayang sarana sané anggén nyanggra upakara. Wantian ri pakananira. Wapan ri pascatikana. Wah, gelis. Oh, tuyur mantep suaran kenong. Katempuh mantep suaran bajra. Mangkana mamelan samapta.